Caru Malih sarombongan Bintolo Putra Suayan jo kakawan lagu dipapanjang manumpang kami di Jinja jo lagu dunsanak kami dari Lintau, kati jolah Wati baliak sampaikan ka gunjainyo, taruih. Kama lah tacepek salamo mangilang nan kanduang oi. Batambah gagah manis nampak dek ambo. Diralat saketek jo pasan dari Mak Son cako, indak dari Lintau, TBA dah. Yo, dari TBA. TBA. Indak TPA doh, TBA. Yo. Yo, Tambang Batu Baru Ombilin. Dari Caru Malih, cepet, makonyo mailang kapatang ko kami ka Palestina, yo. Kami pengaman di jalur Gaza. Patik lah serak bantuak, eh. Hop, malam. Wati, caliak anggun. Biasonyo di mana ada anggun, di situ ado Razal Bandit, ya. Nan kini ko baa ko, ya, adik bantuak barat jo timur. Abangnyo, abangnyo pulang. Tunggu. Apo bedanyo jo balam? Biasonyo di mana ada anggun, di situ ada balam, kini baa kok indak? Ya. Semuanya pada menjauh dari anggun. Cepet. Ka Palestina cepet atau pai Suluak? Jujur, jujur aja lah, Pet, ya. Jangan ujan-ujan, Beb. Dari Tanjuang Bonai, TBA lai datang. Onde apak guru lah lamo tak basuo. Ap, pasan Pak Guru, kalau cepet rombongan Jarumali lah lamo ndak kalua, ndak ado mancogok lai, memang kami lah fokus ka Suluak sajo, ya. Nan ka surau sajo kami, sakali-sakali baru ka lapau. Tambah 10 ton lai dari Bangkiasan, sarato Pak RT Dacan sarombongan dan paduko Dajianto malalui Ratu Dendang kito, yo. Tadi termen partamo lah baperkenalkan diri nan personil di ateh pentas, nan termen kaduo nan manggi-manggi mudo ko baa ndak diperkenalkan dirinyo. Ado. Berurut, ya. Nama saya adalah, tu ah, tu je nyo. Taruih. Nama saya Wati. Ko sia namo? Baby. Nama saya Ica. Iya. Status janda. Iya. Kecek tukang salon, nama saya Uum. Iya. Status gadih. Tukang oyaknyo Aam, ya. Saf, saf. Di dalam kini onde kan lai datang. Sainyo Pak Wakane samalam nan ko. Bia kalangi onde, ondanyo tabang. Oi nan bangkalai onde tinggakan juo. Muaro Cinto di Pantai Padang, malingkek hanyuik onde di ari patang. Informasi, kok ado nan sadang lunak badan kini ko, aku ado, ya, silakan dia. Nggun. Nggun, ang 2 bulan jajalan nak. Jambu. Sapa, Pak? Balam. Dari Kumango, Dadi Charles sarato Dadi Mimi, sarombongan dia, Haji Chan, selamat datang. Muaro Cinto di Pantai Padang dek kanduang, maligai cinto anyuik ka saruaso. Denai tacinto ka laki urang dek kanduang, bahagia udah denai yo indak rila. Up. Pasan Inel yang di balakang malalui Inel Solok, pasan kabake nan mambaok jambu sabanta ko, badan awak sadang lunak lo dah, ya, ambiak awak agak anam. Dah, Inel nan balakang. Ya, Inel Dobok, ya. Kini nan tingga bayang-bayang udah, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lahia kito ko bapisah, di dapiak gurau sajo kito batamu. Up. Kato bajawek dari toke jambu kabake urang Solok, kalau Inel nan balakang jako lah pasai di rumah, batangnyo di rumah ko. Dari toke jambu. Taruih. Muaro Cinto di Pantai Padang, maligai cinto anyuik di aia macam. Denai tacinto pamenan urang dek kanduang, bahagia udah bia denai malala. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lahia kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. Yalah, TBA. Kito tinggakan ka lagu Tigo Bulan Cinto Tajalin, dek kan kito banyak manumpuk.